¿Qué raza es ese? Gato de finta. ¿Cuánto vale un gatico de esos? 3.500.000. ¿Y qué cuidados piden? Los bañas cada 15 días porque los niños se repelan. ¿Sí? Él crea una grasita para proteger. Y esa es la grasita que le quita cada 15 días. Con cualquier jabón neutro que tenga pH. La alternativa para los que son alérgicos. ¿Quieres más? Suscríbete, comparte, comenta, dale me gusta. Y activa la campanita para ser el primero en ver los nuevos videos.